Jumpa lagi bersama Haidar Channel. Kali ini lagi ada pawai budaya Milan PS Intiraga Silibet Kota Bekasi guys. Ini dia guys, banyak pawai dari ondel-ondel dan juga dari pencak silat Silibet Kota Bekasi. Ini dia guys, pawai budaya Betawi Milad Fest Inti Raga Silibet Kota Bekasi. Ada ondel-ondel, pawai budaya, kejebak macet guys. Oh, ada truk.